Ҫулсеренех кӑрлач уйӑхӗнче Пӗтӗм Раҫҫейӗпе студентсен десанчӗ акци иртет. Пин-пин студент ҫак тапхӑрта Шалти ӗҫсен министерствин ӗҫӗ-хӗлӗпе паллашать. Чӑваш Енре те аслӑ шкулта пӗлӳ пухакан яшсемпе хӗрсен пысӑк йышӗ ҫак кунсенче йӗрке хуралӗн тытӑмӗнче тӑрӑшакансем патне ҫитсе килчӗ. Хӑшӗ-пӗри пулас ӗҫ вырӑнне те асӑннӑ тытӑмра пӑхса хучӗ. Ҫын материалӗсене, наркотиксене, апат-ҫимӗҫпе хӗҫ-пӑшал экспертизи мӗн кӑна тумаҫҫӗ пулӗ экспертсемпе криминалистсен центрӗнче. Право хуралӗн органӗсем наркотиксен саккунсӑр ҫаврӑнӑшне те куҫран вӗҫертмеҫҫӗ. Кунта тӑрӑшакансем ҫеҫ мар, Шалти ӗҫсен министерствин ытти пайӗсенче вӑй хуракансем те хӑйсен ӗҫӗ-хӗлӗ пирки студентсене тӗплӗн каласа пачӗҫ. Спецназ пирӗн ятарлӑ боевой подразделени те пӗринте. Вӗсем патне ҫитсе тӗрлӗ хӗҫ-пӑшалпа паллашрӑмӑр. Ятарлӑ тренажер ҫинче тӗл пеме вӗренме май пулчӗ пирӗн ҫак сотрудниксем пулӑшнипе. Унтан кинологсем патне ҫитсе килтӗмӗр. Пӗрисемшӗн акци экскурси пулчӗ, теприсем вара ун вӑхӑтӗнче пулас ӗҫ вырӑнне те пӑхса хучӗҫ. Юлия Ярдухина Чӑваш патшалӑх педагогика университетӗнче химипе биологи факультетӗнче вӗренет. Алла диплом илсен Шалти ӗҫсен министерствине ӗҫлеме вырнаҫас кӑмӑл ҫуралнӑ унӑн. Мана питӗ килӗшрӗ ҫул ҫитмен ҫамрӑксен инспекторӗпе ӗҫлемешкӗн. Студентсен десантне пӗтӗмлетме йӗркеленӗ ҫавра сӗтел вӑхӑтӗнче асӑннӑ акцие хутшӑнас текенсен йышӗ ҫулсерен пысӑкланса пынине палӑртрӗҫ. Экскурсире пулса курнӑ хыҫҫӑн полици тытӑмне ӗҫлеме вырнаҫнисем те ҫак тапхӑрта сахал мар пулнӑ.